أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Он не видит, но лучше остальных чувствует сердцем. Каково это — в один день проснуться и потерять зрение, не понаслышке знает Ибрагим Балаев. Вот уже 10 лет он живёт в полной темноте. Врачи так и не смогли ответить на его главный вопрос, когда он снова сможет видеть. Но этот недуг не помешал Ибрагиму овладеть техникой чтения Корана по методу Брайля. Ибрагим уверен, нет ничего невозможного. При огромном желании можно достичь всего. Эггара хьалха зрени дӀаяьннача хана хала дар бакъдар аьлча. Но хӀаьта, алхьамдулиллахӀ, Даьла къахетамца дий хьона. Иштта АллахӀа сий долаш дола Къуръан дий хьона вайцига хьехаш моттиг я аьнна, сайна хезачул тӀехьагӀа цхьа грамм хӀаман уйла ца еш, цу Даьла ший духьа, цу Даьла духьа Къуръан Ӏомаде дакъа аз аьнна. Иштта арабаьнна Къуръан Ӏомаде волавалар, безам хилча Къуръан Ӏомаде бӀарг са доацача сага дий хьона. Кхывола могаш воацача сага Къуръан яхаш дола хӀама бакъдар аьлча чӀоагӀа хӀама да, Даьла калам да. Сага безам ба-кх из. Безам хуле, Ӏомадергда. Конкурс по чтению Корана среди незрячих, прошедший на минувшей неделе в Дагестане, для Ибрагима не первый. В составе жюри конкурсантов оценивали лучшие преподаватели и знатоки Корана в республике. Проявить себя чтецы смогли в двух номинациях: знание Корана наизусть и самое красивое чтение. Система же оценивания балльная. За знание Корана наизусть участнику начислялось 70 баллов, за соблюдение правил 25 и за красивый голос ещё 5 баллов. أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا. На конкурс съехались участники практически со всего СКФО, многие из которых до этого уже не раз проявляли свои способности в других конкурсах. Главным для каждого было доказать: не видеть не значит быть слабее других, признаётся Ибрагим. Даьла дий хьона конкурс бакъдар аьлча чӀоагӀа дика эздаь, хоза эздаь, цхьа беркате яь конкурс яр бакъдар аьлча, шоай при муфтияте дий хьона, цу муфтий, шоай дагестански муфтий юхе дий хьона, хьадаь доккха маьждиг, шоай моттиг яр цар. Хьабаьхка дий хьона, хоза дийша Ӏаламнах бар цига багӀараш дий хьона, министраш бар шоай, хьакимаш дий хьона. Цар бакъдар аьлча оценка дика дар, алхьамдулиллахӀ. Из конкурс дий хьона хьахилар, хӀанз цига Даьла долаш хӀама бӀаргадайна, валлахӀи, Даьла, ховр Даьла мийца дукхача наха телефонаш етташ, цох тамаш еш дий хьона. ХӀана аьлча, тахан малагӀа къаман юкъе аз конкурс хьаеш хилча, хьай дийша нах хьагулбаь аз хьаеш хилча, хӀанз цига багӀа болаш бар дийша нах чӀоагӀа тамаш яр цох дий хьона. Из бӀарг са доацаш болча наха, субхьаналлахӀ, дий хьона, цу по системе Брайля дий хьона, Къуръан хьадилла юкъе дий хьона, Къуръан Ӏодешар яхар. Получить максимальное число баллов, конечно, нелегко, но в своих силах Ибрагим не сомневался. Практически каждый день вновь и вновь он перелистывает страницы священной книги, обогащаясь духовно и совершенствуя свои навыки. ДӀавахачул тӀехьагӀа цигача дий хьона, бакъдар аьлча, алхьамдулиллахӀ, Даьла дика хийтар сай къахьийга, цу наха хьалхашка дика хийтар бакъдар аьлча. Цар йоккха тамаш яр, хӀана аьлча из вола дий хьона, бӀарг са дӀадаьнна волаш вола саг ва дий хьона, е хӀама леладеш хилча, с рождения бӀарг са доацаш дий хьона. Вай хӀана леладецар, вай хӀана дешацар аьнна. Иштта моттиг хилар цига дий хьона. Дика хийтар бакъдар аьлча, сай хоза дийша, деша аьттув баьнна, Дала сайна къахетам баь, алхьамдулиллахӀ, дика хийтар. Такие конкурсы показывают: границ в развитии нет. Есть лишь барьеры, которые человек сам воздвигает вокруг себя. Для Ибрагима Балаева победа в конкурсе — ещё одно тому подтверждение. Жизнь без ярких цветов не останавливается, считает он. Нужно просто добиваться своей цели. Светлана Томова, Хаваж Гойгов, Новости 24.